Tarik, ipan kaimiga, ay galay na nang gitaway kan bang amaudred ako. Panthoy ba, madum na kaplaga matam mangan ba kanade. Manong matam chada na khangu thakta ken krabi mama machagi damak kaimi aina lepkani. Taibangi sintha pangthok lamdana mipatta kharagi khutta thawai tha krabi Tarik amadi magi imung manungbu aina taibang sembiba mapu mangonda haijaduna amuk hanna taibang sida purakkani. Ipan kaimi, haibiriba wafam madubu karino. Taibang panba sibu thadok na chatkraba mama machabu matau kamdauna taibang asida amuk hana purakadauribano. Panthoy ba, taibang panba asi thadok na chatkraba mama machagi thawai mirel taibang asida amuk hana puraknaba aisu taibang panba asibu thadok patai. Kari haiba ipan kaimi. Madubu oibe yaba wafamla. Taibang asida hingna lairam lenda yaukiba ngasi phawba kanasu yaukidri. Lairam lenda yauba haibasidi thawaiga hakchangga khainaraba matamda thawaina hakchangbu thadok lamlaga lairam lenda yaubani. Panthoy ba, madu makni aina tauga dauriba ase lairam lenda tinkraba Tarik mama machabu lauru naba ai haki thawaiga hakchangga khainaba mathau tai. Panthoy ba, nakhutta khulai paikhalu haujikmak aigi thawai asi lau. Ipan kaimi nang ngaurabra.